Hola, que tal? Boas noites e feliz ano, que aínda non nos víramos por aquí. Como andades, galusos e galusas? A ver, como foi o Nadal? E que tal vos vai este novo horario, por certo? Porque hoxe son as 9, en Galicia, vaya. Non sei de onde estades vós, pero aquí son as 9 e eu sí que noto esa hora, estou así un pouco desubicada. Ai, aí, boas noites desde Italia. Ai, pois un beixiño pa Italia. Bueno, comezamos ano, comezamos 2023, comezamos pois unha nova época do apuntamento lusófono. Tristemente, pois non imos ter a Rodrigo Paganelli. Oh, vaya, por Dios, Rodrigo non vai poder acompañarnos nesta nova época, pero mandámoslle un beixiño moi grande e como queremos moitísimo e somos tan amigos, pois seguramente poida vir a facernos algunha visita máis adiante, estou segura. Así que, Rodrigo, un beixiño grandísimo para ti e que nos vemos prontiño. E nada, que o apuntamento lusófono sigue, temos a unha nova amiga, que xa o dixen na promoción, temos unha nova amiga que imos presentar moi prontiño, pero antes de nada, xa sabedes que tamén temos un novo amigo no Dígocho Eu, que é o Digochiño e xa ten que ir pa cama, pero quere dicirnos boas noites, así que Digochiño, que? Hola! A ver, que xa estás tapadiño pa ir dormir? Si, teño un pouco de sono. Ai, claro, a ver, é que agora pois que estamos en directo en Twitch son as 9 da noite en Galicia, pero isto logo que vai pola G2, que nós xa estivemos na G2, Digochiño, será pola mañá, pero vaya, que agora en directo son as 9, verdad? Entón xa hai sono. Si, teño que ir pra cama porque mañá teño cole xa. Claro, hai cole. A ver, Digochiño, e tú estás contento do novo Eu programa estou que nos deron? Estou moi contento, contentísimo. Eu tamén ai, que ben estamos pasando. Sí. Nesa casa tan chula que nos puxeron pa ti e pa min. Sí, e con esa compañeira tan guapa que teño. Ai, Digochiño, ahora quero abrazarte outra vez, porque o Digochiño é moi suave. Ah, si tedes a sorte de coñecelo en persoa, xa veredes que é moi suave. Sí, son suave. Pois, sí eres, sí. Pois, Digochiño, a ver, pa quen este un pouco desubicado co tema, vamos a ver, Sí. Digochiño está todas as mañás dos sábados na Sí, G2, a na que sí? G2. Sí, sí. E que facemos, ti e máis eu? Ui, facemos de todo. Sobre Ai. todo trasnadas. Sobre todo, sí, sobre todo. Pero bueno, tamén aprendemos. Sí, aprendemos galego e moitas Claro, cousas máis. E moitas cousas, e pasámoslo moi ben. E vemos Sí. dibuxos xuntos. Tamén, o que máis me Claro. gusta a min. Pois nada, pois xa sabedes que o Digochiño, aparte de invadir xa todas as redes do Dígocho Eu, que xa o coñeceríades algúns por aí, pois tamén vai estar de aquí en adiante nas mañás da G2. Así que nada, Digochiño, si lle queres de mandar aquí unha mensaxe aos que nos están vendo, é o teu momento. Sí. Quero que me vexades todos porque son a estrela da televisión de Galicia. Mándovos un bico moi grande. ¡Mua! É unha estrela, claro que sí, Digochiño. Bueno, pois un beixiño tamén para ti. Vai dormir e vémonos nas redes sociais e os sábados pola mañá na Galega 2, vale? Claro que sí. Dígocho eu. Non me roubes a frase, eh. Veña, un beixiño. Chao, Digochiño, querémoste. Adeu. Chao, chao. Aí estaba o Digochiño, é que claro, nós xa o presentamos en sociedade. A ver, espera, que vou ler os comentarios que xa falastes moito e perdinme. Boa tarde, noite. Xa acompaño há moito tempo o Dígocho eu, estou feliz pola inclusao dos brasileiros. Ole, pois estad atentos sobre todo co tema de Brasil, porque hoxe vai haber tamén moitas novidades. Boa tarde, son brasileiro, estou pronto para ser conquistado como prometido no Instagram. Pois quedádevos, porque, de verdade, hoxe imos dar unha noticia moi interesante pa xente do Brasil. De verdad, pero de verdad, o sea, isto non é pa que vexades o programa, que tamén, isto é de verdad que mola moito o que vos imos contar. Bueno, decía que presentamos xa a Digochiño en sociedade nas redes ao largo do Nadal. E nada, que estamos tamén moi contentos por telo e porque nos vai axudar tamén a que os nenos pequenos pois aprendan tamén a falar galego. E vai estar moi guai, e eso, que os sábados na Galega 2 podédelo ver, e se non tamén pois nas nosas redes, YouTube e demais. Bueno, seguimos. Como dicía, imos resumir o que temos pa hoxe. Temos unha nova amiga que a vou presentar en nada, nuns segundos. Vamos facer algúns xogos e demais. Temos outra invitada que ten que ver con novidades deste nova temporada, deste, bueno, que sempre son novas temporadas, deste 2023, que comezamos xa con outra novidade. E logo vén o bombazo pa xente do Brasil. Así que estade aí atentos, de verdade, que buah, téñovos que agradecer, si estades por aquí moita xente que nos escribiu dende o Brasil, téñovos que agradecer a animalada de comentarios que nos deixastes en TikTok e Instagram, de verdad, na promoción deste programa que dixen eu, ai, vamos conquistar Brasil, pois gracias, de verdad, porque buah, estamos alucinando, a verdade. Son brasileiro e xa fun xa me perdín. E xa fun conquistado fai tempo. Ai, bueno. <laughs> Pois nada, pois quedádevos, eh? Non marchedes. <laughs> E agora sí, o programa remata unha hora antes. Empeza unha hora antes e remata unha hora antes. Sí, novo horario, xa que estamos cas novidades. Novo horario. Apuntamento lusófono, mércores, cuarta feira, de 9 a 11 hora galega. É dicir, de 8 a 10 hora portuguesa de Portugal e de 5 a 7 do Brasil. E logo xa facede contas se sodes de outros sitios porque xa non me dá a cabeza. Ben, dito isto, agora sí, imos alá, imos coñecer a nova compañeira, a nova cara que nos acompañará neste 2023 no Apuntamento Lusófono. Que entre Marcia! Olá! Hola, Marcia, Tudo bem? que tal? Tudo Já estou bem? encantada com o teu amigo Bigodinho. Ai, sí, gústache. É muito fofo. Ai, é moi bonito, é moi lindiño. Pois É sí, moito, estamos moi contentos porque vai ser un novo amigo para todos os pequeniños da casa para aprender galego cos máis pequeniños, así que pois estamos moi contentos. Bueno, Marcia, benvida. Obrigada. A ver, teño moitas ganas de falar contigo porque non quixemos, bueno, Marcia Gonçalves, que non me acordaba nin do teu apelido. Ti e máis eu xa falamos, pero como que tampouco nos contamos demasiadas cousas porque queremos coñecernos aquí en directo. Así que eu teño preparado un xogo para coñecernos, pero antes, para non empezar xa así de primeiras, quero que nos contes tú un pouquiño algo, bueno, catro datos sobre ti. A ver, A ver, eres Marcia? Eu sou jornalista, sou Márcia, Catarina. Catarina. Márcia Como Catarina? Catarina. Tes dous nomes? Márcia Gonçalves. Márcia Tenho dois Catarina nomes. Em Portugal, quase a gente tem dois nomes. E tenho Anda. dois nomes principais, Márcia Catarina, e tenho dois apelidos, da Silva Gonçalves, que é da mãe e do pai. Ah, sí eu tamén teño dous apelidos, iso sí. Pronto, é isso. E tenho dois nomes principais. Ah, vale, vale. <laughs> Pronto. Eu sou jornalista na SIC, que é um dos canais de televisão privados em Portugal. Nasci em Lisboa, mas em 2001 os meus pais decidiram mudar para uma cidade mais pequena, chamada Viseu, que fica no centro de Portugal e que é muito pequenina, mas muito bonita. Moito. Sí, sóname, sóname moito. É muito bonita. Pronto. E agora estou a viver no Porto há 4 anos, desde 2018, porque vim trabalhar para aqui. Cuántos anos tes? Que creo que non mo dixeches. 30. 30 anos tes. Ah, moi ben, moi ben. Entón, naciches en Lisboa, pero estás traballando agora mesmo No Porto. En Porto. No Porto. Vale, vale, vale. Em Matosinhos. Na praia de Matosinhos. Na praia de Matosinhos. <laughs> É que eu fora ao festival do Nova Era. O festival este. Sí. O anuncio era Na praia do Aterro. Festival Nova Era Beach Party na praia dos Matosinhos. <laughs> Era así, era o anuncio, na praia dos Matosinhos. Entón quedeime con eso eu. <laughs> Dinche aquí, naceu en Portugal, entón é portuguesa e ten un sotaque portugués, efectivamente. Exatamente, isso mesmo. <laughs> Sabes algunha outra lingua, Marcia? Espanhol, Vou aprender agora galego contigo, porque eu estudei em Salamanca, eu fiz Erasmus em Salamanca em 2012 e estive lá meio ano a fazer televisão e cinema, sem inglês, sem um bocadinho de francês, e agora quero ver se começo a tirar italiano. Caramba, pois... Quero começar pois vai agora um bocadinho máis. Moita cousa, moita cousa, sí señor. Aprender idiomas sempre está ben, di que sí. Sí. En que consiste o teu traballo agora mesmo na SIC? Na SIC, sim, isso. Eu sou jornalista de informação, eu só faço informação, mas faço tudo, faço desporto, faço futebol, faço sociedade. Hoje, por exemplo, fiz justiça, estive a acompanhar uma detenção que houve por parte da Polícia Judiciária. No outro dia ia fazer quase o mesmo que vocês, ia fazer a cavalgata, porque eu nunca vi, nunca fui. Sim. E então depois mudaram uma reportagem e foi outra colega. Mas fiquei a acompanhar o teu programa, portanto, já que não consegui. A cabalgata é moi divertida. Sí. No, sí, é moi giro. É que é o que máis che gusta facer dentro de todos eses temas, que é o teu preferido? Acho que todos. O que eu mais gosto é de todos os dias serem diferentes. De nunca fazer a mesma coisa todos os dias. E de variar. Eu agora entro sempre às 6:30 da manhã. Tenho que fazer sempre diretos para a edição da manhã, todos os dias com temas diferentes. Agora estamos a fazer muito mais temas sobre a atualidade, a crise, a guerra, o aumento dos preços, coisas como vocês estão a passar aí também, não é? E, portanto, o que eu mesmo gosto é todos os dias ter que mudar o chip e estudar coisas novas e falar sobre coisas novas e nunca ter dias repetitivos. Claro, sí, eso ao final eu tamén opino que é o máis bonito da nosa profesión. Eu tamén son xornalista sí. E tamén creo que é o máis chulo. Nunca fixeches así algo máis parecido ao que fago eu, máis entretemento, sin que sexa informativos? Olha, só festivais, já fiz festivais de música, não é exatamente o que tu fazes, não é? Mas dá para sair do registro de informação. Já fiz festivais da comida também, este ano fiz um festival muito giro em Matosinhos, ao pé da praia, só sobre comida e com uma roda gigante, uma data de concertos. Pronto. Também costumo apresentar galas. Sim? Também já vi que também costumas fazer isso, que estive a ver no Instagram. Já estive a pesquisar. Pronto, entretenimento assim, é a primeira vez. Eu estou muito entusiasmada, acho que vai ser muito giro fugir da caixa, do que eu estou habituada, da rotina. Pois sí, pois xa verás que imos pasar moi ben. Isto é unha festa, eh? Isto... Tú aquí ven a pasalo ben, non é outra cousa. Preguntan no chat si estiveches algunha vez en Galicia. Sí, em Tui, a trabalho. Em Tui a trabalho. Vamos muitas vezes, mesmo quando foi da pandemia, fomos muitas vezes fazer o fecho das fronteiras. Fizemos sempre os dois lados das fronteiras. Já estive em Santiago de Compostela algumas vezes. Já andei de carro assim na catedral, sim. O próximo passo é ir a pé. Ah, queres facer o camiño? Sí, quero facer o camiño de Santiago. Sí, como queres facer, desde onde, como queres... Olha, nós gostávamos de sair do Porto e fazer pela costa, pelo mar. É mais ou menos uma semana, assim, sem ser muito puxado, não é? Com calma, é mais ou menos uma semana. Portanto, queremos ver se este ano ou no próximo ano conseguia fazer. É algo que eu quero muito fazer. Pela experiência, porque toda a gente que faz diz que é incrível. Que se conhece no camiño, mesmo de outras nacionalidades. Pois sí. Eu nunca o fixen, eh? Eu, a ver, levo aquí xa vivindo tempo en Santiago, pero nunca fixen o camiño nin nada, pero tamén me apetece. O que pasa é que, claro, eu creo que pa eso tes que buscar como un momento no que vayas ter tempo pa logo descansar ou incluso pa, non sei se hai que, claro, de camiñar, pero incluso non sei se hai que entrenar pa empezar a facelo, porque eu non aguantaría. Entonces igual necesitaría así unha temporada de concienciarme, facer deporte e tal, despois facer o camiño e despois descansar. E depois descansar. Claro. Son moitos días de ferias. Necesito moitas vacacións pa eso, efectivamente. Sí, pero bueno, a ver si o fago en algún momento. Tú si o fas, avísanos. Preguntan que Marcia ten sotaque do Porto, de Lisboa ou de Viseu. A ver, de onde ten sotaque? Sí? É uma mistura. Do Porto eu acho que não. Às vezes de Viseu um bocadinho, mas o que está a ser de Lisboa. Sendo que também vamos deixar que quem participa no chat também perceba, nos diga o que é que acha, né? Mas por acaso acho que não tenho assim... Tenho uma coisa de ser de Lisboa. Eu tinha muitas dificuldades em dizer os L's, eu não dizia os L's quando era pequenina. Sim. Eu fiz terapia, agora fiz terapia também quando vim trabalhar para a SIC, porque era uma dificuldade, e muita gente que nasceu em Lisboa tem esse... Não é um defeito, é... A ver, é uma qualidade, mas é algo nosso. Ao final, bueno, xa irás vendo ao largo dos directos que eu falo galego, pero tamén igual escoitas a outra persoa e fala diferente, quero dicir, esto dos acentos xa sabes, dos sotaques xa sabes como funciona. E é normal que se tú estuveches en varios sitios e demais, e dicíanche por aí que tiñas, xa perdín o comentario, que tiñas máis sotaque de Lisboa. Ela é máis virada para Lisboa, mais nótase algúns vestigios do Porto e Viseu. Que son vestixios? Ah, é... Deixa eu pensar como é que eu te explico. É, não, estamos a falar de sotaque, não é? É pequenas palavras que estão mais ligadas ao sotaque do Porto e de Viseu do que de Lisboa. Pequenas coisinhas, não é? Sí, sí, restos, restos. Sim. Vale. En galego dicimos restos. Vas ver que aquí, no Fundamento Lusófono, vamos aprender moitos falsos amigos, Marcia. Porque a medida que falemos van sair palabras que tú vas quedar ah, que dixo? Exato, vou ter que estar sempre a preguntar o que é. Pero non só por non entender, sino porque vas dicir, ai, pero como dices eso? Que eso non se pode dicir, tal. Tú non te asustes, eh? Tú pregunta todo o que queiras. Decía a Marcia percebe ben o galego? Pregunta. Para já sim, daquilo que temos estado a conversar e que já conversámos nos outros dias, para já sim. Mas eu acho que com o andamento do programa que vou ter muitas dificuldades. É isso, principalmente nessa questão dos falsos amigos, não é? Sí, para nós significa uma coisa e para vocês é o oposto. Pero dígoche unha cousa, si me estás entendendo ben ata agora, non vas ter ningún problema. Quero dicir, eso van ser as palabras de falsos amigos e demais, pero se nos estamos entendendo ben agora, eu a ti enténdoche todo ben perfectamente. Así que, xenial. Decía tamén por aí o noso amigo Héctor Anllo, que xa o temos fichado, que isto parece unha cita Tinder. Benvida, Marcia. Pois sí, casi sí, estamos coñecendo así de primeiras, non saben por nada unha da outra, estou a ver pa onde tira. Pero nada, nada. Bueno, pois moi ben. Non sei se o chat lle queredes facer algunha pregunta a Marcia antes de empezar co xogo que tiñamos preparado. Pois agora é o momento. Falade agora ou calade para sempre. Vouvos adiantando que o xogo é mítico xogo de dicir trolas, no? Sabes o que é unha trola, Marcia? Sim, é uma mentira. Aprendi há bocadinho. Ah, sí, pero vós como dicides? Mentiras? Mentiras, sí. Trolas Mentiras, mentiras. Solo dicides esa palabra? Sí, mentira. Vale. Nós aquí podemos dicir mentiras, trolas, bolas incluso. Na parte final do programa é cando vén a bomba brasileira. Eso, xa o dixen, non marchedes, brasileiros. Vai valer a pena. Moito, moito, xa veredes. De verdad que non, eu creo que naide se pode imaginar o que imos armar nós aquí cos brasileiros e brasileiras, xa veredes. Pois como che dicía que é un xogo de trolas o que preparei, pois pa coñecernos, no? Entón, inda que a min se me dá fatal mentir, pero vamos intentar que non se note se estou mentindo ou se estou dicindo a verdade. Ah, sí, é verdade. Claro, o xogo vai consistir nisto. Eu vou dicir unha serie de cousas sobre min ou sobre dígocho eu, ti tes que adiviñar, o chat, por favor, que este calao, ti tes que adiviñar se son verdade ou son mentira, e viceversa. Mas vamos precisar de ajuda. No, o chat que este Estou a brincar, estou a brincar. Din... Vale, acabo de ver outro comentario de Héctor Anllo. Hai unha cousa que non cambia nesta temporada, os cebos do señor CRTVG. Sí, efectivamente. O señor CRTVG, O que son Marcia, cebos? Cebos son literalmente é o que se lle pon aos peixes cuando pescas pa que Sí. tal, pero tamén é. en redes sociais ou en televisión como un enganche pa que a xente estea atenta, non? Como, Sí. Non sei como explicalo. Já percebi, já percebi. É un anzol. Din aí. Sí, anzol. É, pois, en Portugal é anzol, sí. Sí, pois eso, pois xa verás que ao largo do... Eu estou aquí explicándote que vai o apuntamento lusófono, verás que ao largo do programa o señor CRTVG pois vai nos poñendo por aí cousas e hai que facer moito caso ao señor CRTVG, porque o señor CRTVG non é un señor calquera, é o señor CRTVG. Entón, hai que facer caso. Nada, iranos poñendo por aí comentarios e demais, nós facemos o que nos diga e xa está. Ben, bueno, pois se naide lle quere preguntar nada a Marcia, que me parece super forte, porque vamos a ver, tedes aquí a Marcia, unha persoa maravillosa, que está no Porto e non lle queres preguntar nada, pois bueno, pois problema voso. Imos co xogo, entón. Imos co xogo das trolas. Creo que temos por aí un algo preparado. A ver si se o podemos cargar. Ben, empezas tú. Ah! Esa eres tú? Sou eu. Ah, non pareces. No verão, no verão. Ai, mima, pero moi cambiada estás, co pelo Tinha acordado e mais tarde. Eu tinha trabalhado o dia todo. Ai, claro, claro. Onde pasas o verán? Cando non, bueno, cando non traballas, onde estás? Quando não trabalho, normalmente passo em Vila Nova de Milfontes, que é também uma aldeiazinha no Alentejo, no sudoeste alentejano, ao pé da praia. Ah. Muito, muito bonito. Ah, carai. Tens que conhecer também. Moi Próxima ben, vez que vies sí, a Portugal, sí. fazemos uma visita. Teño que empezar a visitar máis Portugal, eh? Eso Eu também, vámoslo é tão facer perto. Como... É, sí. Pronto, eu vou visitar a Galiza, trocamos. Claro, temos que facer un intercambio. Combinado. No, pero é que é verdad, porque ao final sempre digo, sí, teño que ir máis a Portugal, tal, claro que vou, pero vou aos sitios que me quedan máis cerca da fronteira. Entonces teño que ir de verdad a coñecer Portugal. Propósito de 2023. Ir máis a Portugal. Muito bem. Ben, entón, a ver, que nos contas aí? Ah, e então? Fui de férias a semana passada para a Itália, com a família, eu viajo muito com a minha família. E então fui a Veneza e estava a passear na praça principal de Veneza, na Praça de São Marcos, com a minha mãe, a comer uma bela de uma fatia de pizza que me estava a saber muito bem e que estava muito boa, quando fui atacada por duas gaivotas. Uma de cada vez, mas eu explico. A primeira gaivota acertou-me na cabeça e eu achei que tinha sido sem querer e continuei a comer a pizza descansada. A segunda gaivota acertou-me em cheio e com força na cabeça, roubou-me a pizza, fez-me um galo e uma nódoa negra. Aqui estou nesta zona. Espera, quedeime no de que che colleu a pizza. Non sei que é un gago ou non sei que dixeche. Um galo é um altozinho, imagina, quando batemos com a cabeça em algum sítio, ou quando alguém nos bate na cabeça, forma assim um altozinho e nós em Portugal chamamos um galo. Fica assim um altozinho. Un chichón. Sim, exatamente. Para vocês sim. Vós decides chichón? Não, dizemos galo só. Galo de galo, como un galo. Galo como um galo da galinha, ah, sim. Anda, vale. Entonces fíxoche un galo e que máis che fixo? Nódoas negras. Sim, duas pequenininhas nódoas negras. Que para vocês são manchas. Ah, é como dices? Nádoas. Nódoas negras. Ah. Aquilo fica a manchinha negra, não é? Roxa escura. E depois, à medida que vai passando, vai ficando mais clarinha, até desaparecer. Como se di? Un moratón deses. O Sí. galo é o croque, sí. Un chichón de toda. Chichón non se pode dicir, señor CRTVG. Señora CRTVG. Pódese dicir chichón? A ver. Non. Como non? Como non se vai poder dicir chichón? Pero vamos a ver. Solo se pode... Ui, que me puxen nerviosa. Que tirei cos cascos. Vamos a ver. Levo dicindo chichón toda a vida. Que pasa? Chichón é castelán? Ou chichón non existe xa? Pois hai que nos quero aprender. Chichón é castelán, Marcia, tú ves? Pois hai que dicir croque. É dizemos croque a partir de agora. Sempre que eu for á Galiza, se ficar cun galo... Un croque. Pois casi que me gusta máis galo que croque. Porque croque, a mí non me dice nada esa palabra. Ah! Sabes quando nos magoamos? Dime aquí polo pinganelo. Como o santo dos croques da catedral. Claro, ten sentido. A mí me gusta croque. Estamos co galo. Evil Esther chamando a Real Academia Galega. Queres saber o que é Evil Esther? Marcia, que teño sí, moitas cousas quero. que contarche. Quero, cóntame todo. Bueno, resulta que, bueno, podemos quitar isto antes porque vamos facer un inciso. Señor Certuda, aquí. Bien, vale. Que se nos vexa a cara, oh. Resulta que hai quen me coñece neste chat, Silvas, tamén. Outro tema que che teño que explicar. Uf, é que non me vai dar tempo a contarche todo. Eu vou escrever tudo. Mira, primeiro empezo co das Silvas. Silvas é o que estamos facendo agora. Que nós temos uns temas preparados, pero enganchamos nas silvas. Váisenos a cabeza e empezamos tu, e non calamos. Non conversa ao lugar. Sí. Entón agora mesmo estamos nas silvas ou no recreo, como me gusta dicir a min, porque me gusta descansar dos deberes que teño que facer. Existe algunha katana, non sei, disponível neste momento? Por qué? Non entendo. Bueno, é igual. Non entendo o chiste. Vale. O de Evil Esther é porque o ano pasado vai facer un ano xa. Vai facer un ano! Vai facer un ano, sí. Isto só lo entende casi a xente do chat, de aquí do Twitch. Resulta que, sabes que para ir a Eurovisión vos tedes o Festival da Canción. Sí. Nós temos outro festival que é, bueno, o Festival de Benidorm, que é para escoller o candidato de España a ir a Eurovisión. É como nós, o Festival da Canción. E entón, o ano pasado neste festival participaron por primeira vez unhas cantantes que tanxugueiras que por primeira vez cantaban en galego como proposta a... Quero dicir, xa houbera máis galegos ou galegas que participaran en Eurovisión, pero nunca en galego. Entón, claro, nós, como abandeirados de, no digo eu, do galego, a tope con Galicia, pois seguimos aquí en Twitch a retransmisión das semifinais, final, fomos alí, a Benidorm, bueno, todo. E nunha semifinal houbo unha cousa, polo que fora non foi xusta, pois non foi xusta, ao meu modo de ver, e entón puxeme un pouquiño nerviosa. Pouquiño. De aí vén o de Evil Esther. Foi com os nervos à flor da pele, como se diz em Foi Portugal. sí, Que assim, sí. com os pelos levantadinhos. Sí, sí. Dixen unha famosa frase de que non sei que lle íbamos ir no, que lle iban ir queimar o chiringo alí. O sea, pero nada, nada de violencia, aquí estamos en contra da violencia, <laughs> aquí somos pacíficos, pero nese momento creo que representei Exaltaste-te. Sí, moito. Representei o estado de ánimo de toda Galicia, creo tamén. <laughs> Pero bueno, Tanxugueiras chegou á final, eh? Ah, pronto, valeu a pena então. Final. Sí, non se clasificou para representarnos en Eurovisión, pero cun resultado moi bo e moi queridas polo público. Así que, <laughs> aí che están poñendo a traducción, queimar o chiringo, prender lume ao palco. <laughs> Sí, realmente eu son riquiña, como dice Héctor Anxo. Non lle paguei a Héctor Anxo para que diga estas cousas sobre mí. Non sei. <laughs> Nada, sí, como dicen aí tamén nos comentarios, a proposta que levou España a Eurovisión quedou moi boa posición, quedou de terceira, así que de segunda, de terceira, xa non me acordo. Así que nada, todo correcto, todo moi ben. Mas Nada, o único que non nos representou, quedou terceira, Chanel. Non nos representaron Tanxugueiras en Eurovisión, pero non pasa nada porque Tanxugueiras, recoméndoche que escoites ese grupo de música porque son unhas deusas, que están triunfando moitísimo. Non paran de pechar concertos, festivais e demais, así que ese era a historia de Evil Esther. E de paso xa lle fago promoción a Tanxugueiras, por se ti ou alguén do Brasil que non coñeza a Tanxugueiras, por exemplo, si nos está vendo alguén, pois que aproveiten. As Tanxugueiras hoxe en día son famosas en toda Europa, o maior fenómeno en galego desde o tempo do neofolk do Luar na Lubre e Carlos Núñez. Efectivamente, sí señor. Sí, fixéronse moi, moi famosas. Nós xa seguíamos de antes do Benidorm Fest, o sea, da preselección esta para Eurovisión, e xa lles iba moi ben daquela, pero de repente, bum, un éxito incrible, estuveron todo este ano tocando sen parar, xa volven estar en festivais e demais, o sea que moi ben, moi ben. Sí, xa verás, xa verás. Bueno, agora sí, continuamos co xogo. Vale, teño que responder, no? Eu teño unha dúbida, podo facer preguntas? Sí, no? E como inventamos noso xogo, inventamos nosas regras, veña. Eu só facer preguntas. Só che vou facer unha pregunta sobre esta afirmación. Afirmación. Dícese afirmación? Sí. Ah, vale. Dices que isto que che pasou a semana pasada en Italia. Sí. Pois entón, Sherlock Holmes aquí, eu vou dicir que é falso, porque senón tú terías aquí agora mesmo aínda a marca de algo e eu non vexo marca de nada, así que eu vou dicir que é falso, pero podería pasar. Pero tenho que responder? Non sei si... Espera, señor CRTVG. Podemos como intentar convencernos. En plan, eu dixen que é falso, pero ela pode intentar hasta, sabes? Veña, vamos seguir un pouco máis. Sí? Dame máis datos. Máis datos. A ver, como era esa gaivota? Como era uma gaivota? Era grande e gordinha. A gordinha. Que eu depois via a passar por mim. Estragou-me os óculos de sol. E... Os? Os óculos de sol. Ah, os lentes. As lentes. As lentes, sim, isso. Os óculos de sol. Só comeu a pizza a mim, apesar da minha mãe também estar a comer pizza. Mas a minha devia ter melhor aspecto. É. A gaivota era inteligente, fugiu a seguir e, para destronar a tua resposta, eu tenho dois buraquinhos aqui, ainda do galo, mas não se vê com a câmara. Sospeitoso. Não sei. Ah. Facía. Fazia. E o pior é que a minha irmã poderá ter tentado avisar-me das duas vezes e eu, como estava concentrada a comer a pizza, não ouvi sequer a minha irmã a gritar cuidado, cuidado, cuidado. E tú que fixeches despois? Que pasou nese momento no que ves que che arrebatan a pizza da mao? Fiquei furiosa. Pero non... Fiquei, olha, fiquei mais ou menos como tu. Como era a expressão há bocadinho? Deixa ver se eu encontro a expressão. É Vil Márcia. Ficaches é Vil Márcia. Olha, furiosa por não ter dado conta, por me ter acontecido só a mim e a mais ninguém. Pero a gaivota... Tío, estabas A gaivota ficou com... Eu fiquei com fome. Pero a gaivota marchou. Como colle unha pizza unha gaivota? Não sei. Mas ainda era assim um pedaço grande. Eu creo que é falso. Eu vou dicir que é mentira. A ver, desvelamos. Não, por acaso é verdade. É triste, mas é verdade. Por favor, podes achegarte á cámara e ensinarnos o que tes na cabeza? Foi no dia 1 de janeiro. O día 1 aínda encima. A ver, achégate, sí. Achégate así e fai así. Ah, non sei se vais conseguir ver. Olha no, aqui. Non se ve. Aqui. Non se ve. Bueno. Mas foi doloroso, foi. Quedou louca. Eu fiquei com dores muito tempo. Bueno, moito tempo é que pasou literalmente unha semana. Tuveches que foi unha baixa polo menos. Não, agora já está bom, mas naquele dia, no dia seguinte, quando acordei, ainda me doía e eu não sabia muito bem se tinha sido daquilo ou de outra coisa, e era daquilo, porque eu tinha aqui o galzinho. Ai, Portanto, foi verdade, é verdade. Pero é triste. É que eu estou me acordando unha vez pasárame na praia, o meu pai unha gaivota roubáralle un bocadillo. Entón, claro, sei que esas cousas pasan porque xa as vivín. Pero claro, non era unha gaivota agresiva, é dicir, ela veu, colleu o bocadillo e marchou, non empezou a matar Non, a naide. Foi violento. Eu também não estava à espera, eu estava a caminhar tranquilamente e a comer. Mas foi, infelizmente, E solo esta foi é a ti. verdade. De todas as pizzas, solo quería a túa. É a mim. Não sei. A minha irmã ainda, passada uma semana, continua a gozar comigo, portanto. Ai, mima, que forte. Pois E sí agora? que bonito. Ah, esa foto do meu Instagram. Ah! Vale. É que, bueno, como ves, non preparo eu estas cousas, no? Vale. Sí. Ben. Fala máis disto. En realidade, isto non ten moito máis que explicar. En realidade, eu, Esther Estévez, a do dígocho eu, falo máis castelán que galego. Tú sabes que aquí que se falan dúas linguas, que temos o castelán e temos o galego. E eu, no dígocho eu, teño que falar galego, pero a min, pois, gústame máis falar castelán. Onde é que estudaste? Sempre na Galiza? Sí. Não, acho que é falso. Eu? Tens o sangue galego a correr nas veias. Como? Tens o... A Galiza a correr... Ah. Ah, há quem diga que afinal é inglês! Falo aínda máis inglés incluso, si me poño. Sí, eu de por sí na miña vida normal, eu síntome máis cómoda falando cualquera outra lingua, porque como falo tanto galego no traballo, cánsome. Entón, digo, uf, necesito uf, dame inglés que me estou me agobiando. Então. Não sei. Então. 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 Pronto, vou dizer incluso, que é... Incluso portugués ás veces tamén, eh? Vou dizer que é verdadeiro, apesar de metade de mim achar que é falso. Por que pensas que é falso? Estou na dúvida. Por? Tu falas muito bem galego. Claro, pero porque eu sei que são semelhantes as duas línguas. Eu sei falar ben as duas, Marcia. Mas eu acho que se tu falasses mais castelhano... Não, isso eu sei, calma, não estava a dizer o contrário, atenção. Ai, eu acho é que se falasses mais castelhano que galego, tinhas tendência de vez em quando, sem querer, misturar as duas. Non, non misturas. Porque non se mestura nada, porque O que é esperanto? O que é esperanto? É unha lingua. Meu Deus. Então, espera, galego é a língua que falas menos? É que eu já vi inglês, já vi esperanto e agora tenho castelhano aqui na lista. Mira, é que o chat está te confundindo. Mira, escóitame a min, Marcia. Tú faime caso, vale? Eu teño un programa que se chama Dígocho Eu, no que aprendemos, melloramos o galego. Pero a min agóbiame xa, eu tanto que si galego, que si palabras, que si non sei que, entonces eu chego á miña casa e digo, quero falar castelán, quero falar en inglés, dame inglés e castelán, dame deso. Tá bem. Então vou dizer que é verdadeiro. Vale, desvelamos. E então? É verdadeiro? A ver. Ah! É falso! Isto não vale, estou a jogar com uma boa atriz. Estou a jogar com uma muito boa atriz, isto assim não dá. É injusto, vou já mudar as regras. Mas o meu argumento para o falso era muito bom. Tranquila, Marcia. Esta coleicha porque, evidentemente, aínda non me coñeces. Efectivamente, ao pouco que fales comigo xa vas ver que eu falo galego. Pero eu estábate convencendo, porque son así, eu arte de persuadir a xente. Não, já percebi que está a resultar perfeitamente. Ah, ben, pois perfecto, contratacións por privado para ser así. Pois nada, Marcia, que no, por favor, agora é cuando collen o anaco no que estaba dicindo que falo, que me aburre o galego. Por favor, que naide faga eso. Por favor. Que naide colla un out of context deste, por favor. Bueno, pois que nada, que, a ver, evidentemente sei falar as dúas linguas, Marcia. Aquí na escola aprendes galego, aprendes castelán. Eu sei falar en castelán, pero inda que no traballo, evidentemente, tiña que falar galego, eu na miña vida tamén falo galego. É dicir, xa ves que eu estou cómoda falando galego. Non teño problema se teño que falar castelán, pero Corre nas veias. Corre nas veias, efectivamente. Ai, que mal me estaba sentindo por mentir. Bueno, continuamos. Ai. Entón, cóntame. Pronto, imaginem uma rapariga com 12 anos, ou 13, já não sei muito bem. Num dia de primavera, achou que era giro ir para a escola de chinelo de dedo, daqueles de usar na praia. Pronto, só que estava a chover. Pero que é chinelos de dedo? O que se usa nos pés para ir para a praia? Como é que vocês dizem? As chancletas, as sandálias. Pronto, isso. Pronto. Nós dizemos chinelos de dedo. Tipo as havaianas, sabes? As brasileiras, quem está aqui vai perceber. As havaianas. Sim. Pronto, exato, para as brasileiras havaianas. Pronto, e então decidi, pronto, a minha mãe deu-me um sermão, reclamou comigo, mas eu era muito teimosa, e vamos imaginar que eu fui para a escola de chinelos de dedo, a chover torrencialmente, a passar uma grande vergonha. Pero, e a ficar doente. Pero por que querías ir tú así chovendo? Porque era teimosa. Pronto, e achei que naquele dia, com a roupa que eu tinha, ficava bem os chinelos de dedo. Pero tú eras así unha nena... Portábaste mal? Às vezes, não era mal, era assim, pronto. Embirrava com estas coisas e pronto, não havia quem dissesse não faças ou não vais. Ah, só assim um bocadinho teimosa. Entón, estás Ou non. Que a túa mai, por moito que tú sexas teimosa, que a túa mai deixoute salir así de casa sin darche uns azoutes primeiro. É verdade. Ela tentou, mas pronto, não resultou. Espera, espera, paren nas rotativas. Última hora, a Real Academia Galega recomenda chanqueta e non chancleta, pero vamos a ver. Pero como que chanqueta? Perdoa, Marcia. O que puñas tú nos pés, que che dixen eu que eran chancletas. Vale, pois agora resulta que o dicionario recomenda chanqueta e non chancleta. Okay. Del barco de chanquete non nos moverán. Pois estáche ben a cousa. Chanqueta, pois tampouco me gusta chanqueta. Que queres que che diga? É que eu vouche contar unha cousa, Marcia. Eu son a que explico galego, pero eu odio todas as normas, non sabes? Eu non estou de acordo con nada en xeral. E, por exemplo, isto non me está parecendo ben. A mí non me pediron permiso pa meter chanqueta en vez de chancleta. Pois bueno, pois vale. Moi ben. Non me gusta. Tamén existe sandalia en portugués. Sandalia. Sí, mas é assim fechadinha atrás. Ah. Aquilo era mesmo havaianas. Vale. Así, as chanquetas estas. Moi ben. Chanquetas. En fin. Imos con isto. Claro, é que non te coñezo hasta o punto de saber si tú eras tan cabezuda como pa dicir que quero ir así, quero ir así, quero ir así, quero ir así. Eu que sei, igual sí que eras cabezuda, pero é que unha mai nunca, a min a miña mai, vamos, uns azotes e puñar botas, non hai máis. Ai, non sei. Nah, isto é falso. Eu vou dicir, espera, vou mirar o que dice a xente do chat, que eles non te coñecen. Pantufas de verão. Pantufas de verán, sí. Acho que é certo, isto ten ar de ser falso. Eu creo que é falso, eh. Eu creo que é falso. Eu vou dicir falso. A ver. Non me digas! Pero por que fago todo ao revés? Porque era primavera e eu era uma criança e achei que na primavera não se devia usar, pronto, que não ia haver chuva. Eu saí de casa convencida que não ia chover naquele dia. E dícelo tan tranquila. Agora. Passaram muitos anos. Vamos a ver, Marcia. Vamos a ver. Eu necesito falar ca túa mai. Ou co teu pai, dáme igual. Eu necesito ter unha conversación porque eu non acredito, porque eu tamén faría loucuras de pequena, pero xa che digo, como se me ocurrira facer eso. Mas foi de Bueno. propósito. Foi remédio santo, nunca mais. Nunca mais fiz nada do género. Pero tú non resbalabas pola rúa? Não. Pero tú estabas contenta de ir así. Despois xa non. Estava. Depois não, exato. Claro, despois dixeches. Mas pronto, era mais cabeça dura do que sou agora, felizmente. Ahora E a non minha mãe, fas esas coitadinha, cousas. passava, não! Acho eu, nunca se sabe. Vale, não, vale, não, agora vale. não, estou a brincar. Inda bueno. Eu decía aí alguén no chat que as está acertando todas, Tucano monarquista. Eu estounas fallando todas. Así que, sin que me digas máis, a seguinte vai ser falsa porque como non acertei ningunha, pois a seguinte ten que ser ten que ser así. Pero bueno, imos ca miña. A ver, que se me vai isto. Vale. Ben. Explica. Como explícoche. O ano pasado fun inaugurar un restaurante que leva o meu nome. Ben, como ben sabes, Mas eu Esther ou Esteves? Esther Estévez, todo. Porque Esther hai moitas, e Estévez tamén entón, Esther Estévez. Pois nada, que como sabes, eu aquí son moi famosa. Entón, pois, como ademais me coñece a xente non solo por o programa que presento e tal, senón que xa moita xente xa é como que representa algo pa Galicia, no? Co galego e non sei que, xa fixen historia. Estúvome hoy dando uns aires. Bueno, entonces como eu son tan importante, a ver, que non me quero rir porque isto é serio. Eu son moi importante aquí. Entón, quixéronme facer, eu son de Verín. Sí. Entón, quixéronme facer en Verín un restaurante co meu nome. De comida típica galega. Está decorado en Verín é moi importante o entroido, entón, pois está decorado con todo, en plan, ca máscara nosa do entroido, que é o cigarrón, está pensado, pois, pa que vayas comer un día normal, pero no entroido pa que eso se encha de xente. Sabes o que é o entroido, Marcia? Non. Que eu estou falando... Ah, vale. Estaba á espera só que acabasse a frase para eu perceber, mas não. Perdón, o entroido é o carnaval. Ah, sí, o noso entrudo. Isso. Ah, vale, pois o entroido é moi importante na miña terra. E temos unha máscara típica que é o cigarrón, que é un traxe. Entón está decorado todo de entroido o restaurante e está pensado para pois que se encha sobre todo nas festas do entroido e comer pois cocido no entroido e comer todos os postres de, iba a dicir de Nadal, de entroido, e logo o resto do ano tamén funciona, pero vaya, que eu fun inaugurar o entroido pasado, chámase Restaurante Esther Estévez. Tamén é bar, e fun inaugurar no entroido ano pasado, e din alí un discurso. E já lá foste muitas vezes? Si, xa fun moitas veces. Sí. Fun aquela vez a inauguralo, e logo, así, algún fin de semana que vou a Verín, pois a veces pásome por alí, tomo un café, algunha vez xa fun comer ca miña familia tamén. Así. E os donos están moi contentos comigo. Só Teño unha pode ser foto uma miña. falsa, não é? Como? Só pode ser uma falsa, não é? Ah, no. As histórias. No, poden ser todas mentiras que eu che conte. Não, porque a Ou primeira era todas verdad. definitiva mentira. A primeira era Ah. mesmo mentira e eu errei, portanto. Entón. Vou dizer que é verdadeira. E adoro a ideia. Quero ir Como? conhecer. Ah, pois tes que vir. Cando veñas a Galicia tes que vir ao meu restaurante, que non é meu, pero leva o meu nome. Vou dizer que é verdadeiro. O que é que estão a dizer no chat? A ver que dicen no chat. É verdade, non Que é muito bom. Eu xa lá fui, é moito bon. Pero non vale chivarse. Bueno. Que é verdadeiro. Mas fiquei muito curiosa agora. Imos resolver. É falso, Marcia! Não havia só uma falsa? Fui enganada. Poden ser todas falsas, poden ser todas verdadeiras. Non, Essas regras non chegaron a Portugal. Non hai ningún restaurante que se chame Esther Estévez. Pero se alguén o quere facer, estou encantada de ir comer alí. Pronto. Já percebi que este non é para mim. Nada. Eu é que xa pensei nesto porque sabía que, sin ser mala, pero sabía que así ibas fallar, sabes? Quero dicir, porque acontece, non é? Aliás, até podia ser outra Esther. Que podía ser outra Esther que tuvera o restaurante. Sim, com o mesmo nome que tu. Ah, como no, estavas a dizer no. que havia muitas Esther Esteves. No, que va. A ver, sí que me coñece moita xente, pero non son tan famosa como para que me fagan un restaurante, vale? O que pasa é que o dixen moi convencida. Pero non hai ningún restaurante en Verín que leve o meu nome, nin que eu saiba en ningún sitio que leve o meu nome, ou polo menos que o leve por min. Así que nada, hoxe podes facer aquí un programa cortando todo o que estou dicindo, todas as trolas que estou dicindo, e quedaos un programa estupendo. Vale, imos ca túa última. Então, eu apresento muitas galas, principalmente de desporto, muitas, algumas. De desporto, já apresentei duas de futebol, numa cidadezinha também perto de Matosinhos, do Porto. Pronto, e a última vez, nós temos que subir uns degrauzinhos para chegar ao palco, não é? Não sei se já te aconteceu, tens que subir uns degrauzinhos, vestidinho comprido, verde. Como? Non entendín nada. Tens que subir uns degraus, umas escadas. Vocês dizem Ah, unhas escaleiras para chegar ao escenario. Sim, chegar ao cenário. Vale. Eu ia com um vestido verde, assim, muito bonitinho, todo arranjadinho, muito comprido, assim, com uma rachazinha. Não sei se vocês também usam isso. Assim, um rasgozinho. Um chanço. Sim, isso. Sim. Exato, um chanço. Pronto, e então entre o vestido e a racha e os sapatos de salto alto, aquilo não correu muito bem. E eu caí à frente de toda a gente. Pero caíches pa diante ou pa atrás? Pa frente, não pa frente. Assim, atravessar nos degraus. E fuches viral. Fuches viral? Não, porque ninguém estava à espera que aquilo acontecesse. Eu ia... Sabes aquela expressão de ir a desfilar? E assim toda... Sim. Toda chiquinha, a subir, devagarinho, e ninguém estava à espera daquele trambolhão. Claro, não sei se vocês usam essa palavra. Trambolhão é assim uma queda que ninguém está a contar. Não sei se vocês têm algum nome para isso. Non sei como se traduce eso. Pero a miña pregunta é que todo o mundo viu ese vídeo. É dicir, que se viralizou a túa caída. Não, não. Todo o mundo viu lá no auditório. Estavam lá 300 pessoas. Todo o mundo te viu alí, pero entonces non entendo por que aí pon fui viral en Portugal. Eso é mentira, eso está aí posto por señor. Eso o señor CRTVG equivocouse, non? Eso é mentira todo. É mentira. É mentira. É mentira. Ah, home, home, señor CRTVG, xa che vale. Falso, toma. Polo menos acertei unha. É verdade, melhor do que eu. Ah, não quero a próxima! Não quero! Fáltame unha! Não, tenho medo. Veña, que esta val a acertar. Vale. Basicamente, este é o titular. E non ten moita máis explicación. Hai un autobús coa miña cara. Sei que teño os precedentes de que che mentín no do restaurante, pero xúroche que isto é verdade. Hai un autobús coa miña cara. Na Mas é fazer promoção ao programa. Mais ou menos, sí. É como unha promoción, pero a ver, explícoche. Na cabalgata de Reis, a semana pasada. Eu presentaba, pero a cabalgata iba polas rúas de Sí, Santiago, pasabas do ademais. estudio, sí, pa rúa. Entón, por Santiago de Compostela, Iban os Reis Magos e iban actuacións e demais, e iba un autobús que levaba rotulados os debuxos animados da Galega, como a canle infantil da TVG. E estaba eu con Digochiño. Não sei, o que é que diz o chat? Eu agora vou pelo chat. <laughs> Agora vou só pelo chat, para não me enganar. Pois aí dicen verdadeiro, falso, verdadeiro, falso. Eu, de verdad, estou xurando que isto é verdade. Eu xa o vi. Verdadeiro. Que sí, Não que sei sí. se também não há um restaurante com o teu nome, se calhar também não há um autocarro com a tua foto. Claro, pero... Sim, eu já percebi que tu enganas muito bem. Eu vou seguir a opinião do Diogo, que diz que com a cara do Digotinho, sim, isso parece-me normal, e com a tua não. Ai, eu vou me enganar. Diogo, queres que nos vexamos despois no parking? Ah, espera, que entretanto alguém disse para eu ir ao Instagram. Posso ir ao Instagram, entretanto? Pode, o que pasa é que en Instagram xa non vai estar, porque subino como stories. Ah, não sei. Vou buscar. A ver, eu dígoche que é verdad. A ver, evidentemente não, também disseste que as outras também eram. Pero escóitame, escóitame. Ese autobús ía pa donde? Ía na cabalgata. Na cabalgata. A ver, vamos a ver, non é un autobús de verdad de decir, era do estou facendo propaganda tal, no, era un autobús para ir ca cabalgata cos nenos e tal. Evidentemente, era onde estavam os vossos... Desculpa, era onde estavam os vossos jornalistas? No, os nosos xornalistas tamén viron o autobús, pero estaban por aí. O autobús solo era pa que o viran os nenos. Fai aquí, é o autobús Santiago Verín, ojalá. Por favor, que me fagan un autobús así. Pero de momento este non fai traxectos, solo fai cabalgatas. A ver, vouno buscar, porque é que non me estás crendo, eh? Claro, eu sei que antes que te enganei, pero... A ver. Só acredito se vir. Vale. A ver. Queremos espera, ver todos. Sí, vou, que sei que me etiquetaron ou algo así. Vamos a ver. Ai, que non o vexo. Que é verdad, por favor, é verdad. É verdad. A ver, é que teño moitas fotos. Aquí está. Quérelo ver? Queremos. Ta, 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 ta. Son esa. Son esa. E alí está o Digochiño, e é todo un autobús. Ves? Ai, daqueles abertos por cima, não é? Como? Daqueles abertos sí, por cima. Sí. Toma! Pronto, toma, é verdadeiro, Diogo, então. Eu tamén aparezco, son tan importante como o Digochiño. Toma ya. Teño que reconocer que as miñas eran complicadas, primeiro porque hai que resolver, claro que é verdad. Esta foto é verdad. Xa está, resolto. Verdadeiro. É verdadeiro, é verdadeiro, é verdadeiro. É verdadeiro. Mas tive que ver. Claro, pois aí están as probas. Pero eu recoñezo, resolve xa, señor Certuga, eu recoñezo que as miñas eran difíciles porque además... Aí está! A primeira... Ah! Que bonita! Ai, presidenta! O próximo passo é o restaurante. O próximo vai ser o restaurante, efectivamente. No, de verdad, eu sei que isto que eu fixen con maldade porque sabía que eran moi difíciles e sobre todo despois de dicirche que o do restaurante era mentira, non ibas crer o do autobús. Entón, pois, pero é pa botar unhas risas, Marcia, non te preocupes. Sí, resultou. Digo chiño. Diogo Chiño, o Diogo Chiño, podíamos chamar así tamén. Xa o sei, Diogo, non pasa nada. Moi ben, chat, que me seguides aí o rollo. Pois moi ben, Marcia, pois agora xa nos coñecemos máis, agora sei que é unha gaivota que che roubou a pizza, pero polo menos non che cagou encima, no? Não, já aconteceu, Vale. mas não dessa vez. Vale. Recordamos que estamos a piques de lanzar unha bomba brasileira. Non unha bomba ao Brasil, unha bomba, unha noticia brasileira. Pero antes, non sei se nos dá tempo, señor Certuvegá, dime tú, de falar sobre unha cousa. É que botamos máis tempo do que eu pensaba con isto. Que facemos? É que teño alguén xa aquí esperando. Bueno, veña, vou presentar a convidada. Temos convidada, sí, temos convidada. Unha noticia bombástica. Este directo está indo todo de novidades, porque é o primeiro directo de 2023, entón xa sabedes que o Digochiño é unha desas novidades do noso programa este ano, pero co Digochiño tamén veu outra novidade, que foi o Digo Chuguat. Que é o Digo Chuguat Marcia? Pois un novo espacio no que aprendemos galego, iba a dicir portugués, galego e inglés. Coñecemos a unha rapaza que é a invitada que lle vou dar paso agora, coñecemos a unha rapaza estadounidense que é maravillosa e que ten moitas ganas de aprender galego e que hoxe está aquí connosco tamén. Cristina! Hola, Cristina, que tal? Hola. Ben, estou ben. Ben. Bueno, imos intentar falar a modiño, Marcia, porque claro, agora temos galego e portugués, Cristina. Imos ir a modiño para que nos entendamos as tres. Iso. Pódeste presentar para que Marcia coñeza un pouco a túa historia? Ok, chámome Cristina, son dos Estados Unidos, son americana, vivo en Ribeira, it's near Santiago, e traballo aquí. So. Moi ben, moi ben. Vamos dar un aplauso a Cristina porque aínda que parece sinxelo o que está facendo, é moi complicado, porque é unha persoa que non tiña nin idea de galego para nada. E resulta que o Digo Chuguat naceu porque Cristina escribiunos ao Instagram do Dígocho Eu preguntando como podía ela aprender galego, que tiña moitas ganas, que, bueno, ela iba a traballar aquí, e despois decidimos ensinarlle nós o galego. E así foi, empezamos a gravar programas con ela, e aí naceu o Digo Chuguat, no que estamos en conversa, tamén en videochamada, Cristina máis eu. Teño que recoñecer que é moi complicado porque ter que explicar unha lingua a través de outra lingua que non controlas tanto, como é o inglés no meu caso, pois é difícil, pero Cristina tamén me está ensinando moito. Tamén estou aprendendo moito inglés, Cristina. Así que pois estamos moi contentos contigo, a verdade. Outro día veu a Santiago a coñecer a TVG. E fomos por aí a comer, visitamos Santiago, como as raíñas. Que tal o pasaches, Cristina? Ben. That's all I can say. Ben, a ver, é que claro, vamos a ver, eu quería que viñera aquí Cristina hoxe, pero quero tamén que vexades como vai evolucionando. A verdade é que todo o que está falando agora xa é moitísimo, pero é que dentro duns meses ides alucinar co que vai saber falar galego esta rapaza, xa veredes. Di aquí Héctor Anjo, co sinxelo que é dicir americana e estar ensinándoche estadounidense. A ver, hai que aprender todas as palabras, vale? E se aprende estadounidense, pois aprenderá a dicir cualquier palabra difícil en galego. Supercalifragilístico espialidoso, por exemplo. Bueno, en fin, que o Digo Choguat pois naceu para botar unhas risas tamén, para divertirnos, aparte de aprender galego e inglés. Vai haber un capítulo dispoñible, bueno, xa se estrenou, vámolo sacar todos os luns, verdade, Cristina? Os luns hai un capítulo novo Yeah. de Digo Choguat. Nas nosas redes,. Como que damos así un pequeniño, bueno, collemos o mellor do capítulo, pero recoméndovos que se vos gusta que vaiades ao YouTube porque está o capítulo enteiro que dura 5 minutiños e pico. É moi gracioso, a verdad, que vos vou dicir? Eu teño que let's speak English for a while. No. Señor CQVG, no. For me, yes. Please. For me, no. Señor CQVG, vamos a ver. A min non me dixeches que íbamos facer isto. Ok. Só para No. a Cristina nos explicar se é difícil ou não. Pa que nos explique en inglés. Sim, porque imagino que ela se calhar não consegue explicar em galego Ok, como é que está a ser o Cristina. processo. Ok. Tell Cristina, us. can you explain to us if it was very hard to learn galego? How hard is galego for an American? I don't know. Some sounds are hard, especially for me with the two R's, the dos R's. It's R's? hard for me in general. And other sounds, especially in the throat, like son, unga, sounds like that can be hard. But other than that, I don't think it's that difficult of a language. It's not like Russian or Chinese with different symbols. So thankfully it's not bad. But I think with practice with the sounds is what I need most. But it's good. But I like it. You are so Gústame, right? Gústame. Yeah. Gústame gallego. Perfect, Cristina. You are so clever. You learn very fast, Cristina. Thank you. I'm It's having true. fun, so. It's true. Imos facer unha clase para que Marcia e Cristina digan unha. Ahora tamén, pero vamos a ver, señor O que significa unha para vocês? Unha, unha. Non é uña, dicimos unha. Ah. Unha é Ui. uma, uma. É unha cousa. Sí. É o non se pronuncia ñ. Nós temos un ñ. Isto é outra cousa. Okay. O NH é un N velar. Entón faise, como dicía Cristina, aquí, unha. Unha, nga, nga. Soa aquí na garganta. E Cristina, ves, ela xa sabe. Ela xa sabe do que lle falo. Claro, en portugués dicides uma, entón non Sí. sei si conseguides facer ese son. Pero eu sempre lle explico a Cristina que unha é como o N de cuando dicimos a son en inglés. Ese N que queda aquí, on, Sí. on. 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 Entón, unha, Entón, é ese N, eu unha. sempre explico así. Unha. E Cristina xa lle está collendo aí o o son. No, de verdade, Cristina aprende moi rápido. Estás de profesora en Ribeira, Cristina. Yes, son profesora. Que tal? Estás De inglés. contenta? Yeah. Podes contestar en inglés. Estás contenta en Ribeira? Yeah, I'm super, super happy. I love it. I love it here. I love my school. It's great. Gústanche os nenos máis pequeniños, creo, contárasme. Os nenos, os alumnos máis pequenos. Sí, what is it? Kids. Tres? Kids. A tres de dezaseis? Sí, dades todas as idades. Yeah. But you love the Yes, I love the little ones, yes. Eses. Yeah. Yeah, I love the little ones. Eses. Cristina wants to Do you live want to live in forever. Galicia for Ah. I do. Forever É and un ever. segredo que me contou ela a min outro día, xa non é un segredo, Cristina. Yeah. Sí, por qué? Why, Cristina, why? I like the culture. I love the people. The people here are so nice. And also I love the beaches. The beaches here are great. So, yeah, a lot of things. Dixéchesme tamén unha cousa, é que mirade como que ollo temos os do Dígocho eu para. Para facer as cousas. Que Cristina ten moitísimo orgullo galego. Porque orgullo, como lle digo? You are como se dice que estás orgullosa do galego? Pride. Ah, Pride. Pride. Oh, pride. Okay. Galician Pride. Yes. Pois, eso que me contabas a min, Cristina, que tú que queres, aparte de vivir aquí, que che encantaría chegar un día a falar máis galego que castelán, a falar moi ben o galego e a falarlle aos teus fillos cando os teñas. E eso é de moitísimo orgullo, porque hai xente en Galicia que nin pensa niso. E tú, que non tes nada que ver con Galicia, e tes ese orgullo galego do que xa nos estamos namorando nós, os do digo cho eu, porque de verdade, que maravilla, eh? Sí, señor. Galician proud. Galician proud. You have Galician proud, Cristina. I do. I have lots of it. E así a modo de anécdota, xa que temos aquí a Cristina, vouvos contar que as grabacións son moi, moi, moi graciosas, no? Pero que tamén que eu paso fatal. Porque, Cristina, eu falo moi mal inglés, a que sí? No, you don't. Ah! Mira que risa puxo. You speak well. No, eu falo, aplauso por Cristina, aplauso. Eu falo moi mal o inglés. E entonces eu, cando comezamos a gravar, eu viña aquí nerviosa, moi nerviosa. Moi nerviosa. máis que a ti, Cristina. É verdad, eh? Eu cheguei a vir con pánico a estas grabacións. Isto naide o sabe, pero eu estaba moi nerviosa, de verdad. Pero todo saliu ben. Como non é en directo, pois tampouco pasa nada. Marcia, os portugueses falan mellor inglés que os galegos? Bueno, non sei se é unha pregunta ou unha afirmación. Se calhar é uma afirmação. Mas porque eu acho que os sons em galego, esse som que estavas a tentar ensinar, nós não temos, o inglês também penso que não. Pois não, Cristina? O son, The sound Yeah. from the troll. The English doesn't have it. From the tongue? Yes. É nivelar unha. Like that. You have this sound, but in another... But not, yes, in the other way. Only in the final... We have nasal sounds, like through the nose and into Sí. the throat, but it's different. It's É diferente, different, eu yeah. creo que vai sempre ao final das palabras. Creo, no? Ou hai así The algo? what? Que é nivelar que vai ao final. Mesmo que eu ajude. Vai ao final, non está no medio. O sonido. Oh, Sound. yeah. The sound is in the end of It's the in word, the end. not in the middle. Like Yeah, galego. eso, Dios, que ben o dixeches, Marcia. De verdad, o sea, Tive muito tempo a pensar. I mean, it depends on the word. Yeah, the It depends final, on the the final. word. Sometimes. Sometimes. Oh, Esther, deixa-me só fazer uma, mas é mais para ti. Porque vocês não têm inglês, sempre tiveram inglês na escola desde pequeninos? Todas Sí, as sí. escolas têm inglês? Temos inglés. A ver, eu que agora parezco parva falando inglés. A ver, eu tiña bo nivel de inglés no instituto e na carreira. Que pasa? Que levo anos sin tocar nada o inglés, sin falalo, entonces nótome moi desentrenada, no, por así dicilo. Eu creo que o problema que temos os galegos en xeral, haberá quen fale xenial, haberá quen fale peor, pero creo que os portugueses nese sentido falades mellor por o tema do cine. Porque aquí dóbrase todo. Eu sei, eu quando estudei em Salamanca vi a Anatomia de Grey, que na altura, não é? E era tudo dublado. Claro, tudo dobrado. Ves? Entón eu creo Isso que é eso da é zona, porque nós não temos nada dobrado. Temos claro. as legendas, não é? Isso Claro, obriga-nos claro. muitas vezes também. Claro, é que é o que che digo, eu considero que tiña moito mellor nivel de inglés, ou polo menos máis fluidez, fai uns anos, cando aínda estudiaba, pero desde que deixei de estudar, claro, non vexo nada en inglés, non falo con naide en inglés como para manter a práctica, non? Pero bueno, non sei, Cristina, que tal os teus alumnos, que tal aprenden eles o inglés, e que tal se lles dá, que nivel teñen. Podes contestar en inglés. Yeah, I mean, each kid is different, obviously, and some people learn really fast and some people learn really slow. But as you said, the important thing when learning a language is to speak and keep speaking and speak as much as possible. And now at school, so many people say to me, "Bos días, Cristina, ¿qué tal?" And we speak a little more gallego now. So. Bueno, está ben. Cristina, what do you understand the most, Galician or Portuguese? Definitely Galician. I have no idea what's happening with the Portuguese. No idea. Not yet, not yet. Not yet, exactly. Pero, Cristina, tú estuveches en Portugal? Estiveches, visitaches algunha vez Portugal? I went to Porto and Lisbon, but 13 years ago, so long time. Oh. Yeah. You have to come back, both of you. Pois Combinam as duas. Podemos, claro, podemos ir xuntas a Portugal a coñecer a Marcia. Yeah. Claro. Perfect. Claro. Pero ademais, bueno, agora estás aprendendo galego, Cristina, pero igual tamén te lanzas a aprender portugués co apuntamento lusófono, por exemplo. Queres aprender portugués? I do, but it seems hard. Xa. It's different, yes, it's very different. Yeah. Travel to Portugal in Evil Bus, efectivamente, ese é o bus que hai que coller na vida, sempre, sempre. Cristina, para que te coñezan un pouquiño máis o chat, para animar tamén a que vexan o Digo Chuguat, cóntanos que idiomas sabes, que estudaches. You can go to Portugal to meet Marcias. Sí. Ah, as gaivotas, as gaivotas. Son as gaivotas. Ah, vale. Nada, é que Cristina, é que estamos liando, porque ela non estaba antes. Cristina, a miña pregunta é, cóntalle á xente que nos está vendo que idiomas falas e que estudaches. What did I study? Yes, sí. And the language that you speak. Sí. I studied French in school, so I speak some French. But I went to France for Christmas and I didn't speak for 13 years, so I forgot a lot. And I know a little bit Italian. Now I know a little bit of Spanish and a little bit of Galician. So that's why Portuguese is next. Okay. Let's so I can try. have them all. Okay. Cristina, just a little advice, don't try to learn Brazilian Portuguese. It's the Portuguese slang. Que é slang? Que significa slang? Sí. Yes. I don't know the Spanish word for it, but it's street. It's like what people talk in the street, you know? It's like palabras de calle, I think. Vale. You know, things like that. Yeah, that's the best way I can explain it. Vale. Bueno, moito ollo co Brasil. Xerga. Recordade que temos unha bomba brasileira, eh? Así que estade atentos. Bueno, Cristina, pois xa che digo, estamos moi contentos de co Digo Chuguat e contigo. Foi un placer coñecerte, que, bueno, xa nos coñecíamos, pero verte outro día aquí en Santiago, máis tempo, tuvemos máis tempo para falar e demais, paseino super ben. Espero que a xente lle guste tanto como a nós ver o Digo Chuguat, porque inda que eu, bueno, xa me vedes, pero é unha risa todo, así que tamén se aprende, que todo hai que dicilo. Así que nada, que moitas grazas por Por atendernos hoxe e por estar tan disposta sempre desde o principio co Dígocho What. A tope, quero traerte máis adiante este directo para demostrar todo o que aprendiches de galego. Queremos ver a túa evolución. A que? Evolución. Your evolution. Oh, evolution. Learning, sí. Learning galego. Yes. Yes, I hope so. Nun tempo volves aquí e demostras o ben que sabes falar. Mellor do que agora. Yeah. Vai flipar a xente, pa que logo alguén se atreva a dicir no, é que o galego non sei que, anda! Bueno, Cristina, que eres un exemplo pa moita xente, que moitas grazas e vémonos no Dígocho What. Beixiños. Obrigada. Bye. Chao, chao. Ata logo. Ata logo. Chao, até logo. Ai, tú es que ben fala. Jo, estábame dando rabia porque estábamos mezclando temas e a ver, ela entende moi ben, pero claro, si lle empezamos a mesturar temas, isto é unha loucura, entonces hai que relaxarse un pouquiño. Pois aí está outra das novidades deste 2023, aprender con Cristina galego e inglés, porque isto xa non estamos xogando o xogo das trolas, isto é verdade, Marcia, venos moita xente de fora, isto é verdade, xa non, agora xa non agora é xogo. E temos moito público de fora que lle gusta o galego, que lle gusta o noso acento, entón pois tamén un pouco decidimos facer este programa, este espazo pois para esa xente que está fora, para que poida aprender, así que pois esperamos que sea unha axuda, a ver que tal. E de verdad, teño moitas ganas de volver traer a Cristina e que vos deixe a todos coa boca aberta do ben que vai falar, porque aprende moi rápido, de verdad, de verdad. Así que, bueno, en fin. Imos falar de outra cousa. Temos outro xogo. Pero antes dese xogo, imos falar dunha cousa que me quedou aquí, que non me deu tempo antes, que é antes falamos un pouquiño do teu apelido, idiomas, querida, idiomas. Antes falamos do teu apelido, que eres Marcia Catarina Gonçalves. Iso. Vale. Eu teño unha pregunta, xa me estou desviando. Eu cando o señor CertiVG me dixo que eras Marcia, e dixen, Marcia de que? De Marcelina pero non ten nada que ver. Non, é Márcia, Marcia Márcia, é só un nome. É o nome. Ah, Márcia, vale. só Márcia. Vale, non vale. é diminutivo, é vale, só Márcia. Vale. Pois, sí, recordamos que estamos a piques de contar unha notición para Brasil. Ben, estade atentos que xa queda pouquiño. Antes diso, eu quería falar un pouquiño do tema dos apelidos, porque temos algo en común, que tú eres Gonçalves e eu son Estévez, acabado en es, ez. E Z. Bueno, claro, aquí hai moitos apelidos acabados en EZ, e en Portugal tamén hai moitos apelidos, pero acabados en ES, non? Sí. A miña pregunta é, sobre o que quería falar, era porque tú antes me dixeches que tiñas, bueno, aparte de ter dous nomes, que tiñas dous apelidos, un da túa mai e outro do teu pai. Cual é a orde típica de poñer os apelidos en Portugal? Normalmente é primeiro o da mãe e depois o do pai. Ao revés que aquí. A sério? O O da sea- Silva é da mãe e o Gonçalves é do pai. Pero tú colles entonces o segundo para dar o teu nome. Sim. Sí. Márcia Gonçalves, escolho o último, o Pero do pai. Pero porque tú queres a nivel profesional escoller ese Não, apelido? eu a nível profissional tenho os três. Tenho Márcia Silva Gonçalves, para ter o nome da mãe e do pai. Ah, Mas isso é uma opção minha. Eu é quis ser assim para homenagear os dois. Pero, claro, eu son Esther Estévez Casado. Estévez é do meu pai e Casado é da miña mai. E tu usas o do pai. Eu uso o do meu pai porque cuadrou. O sea, a ver, hai sitios nos que me poñen Esther Estévez Casado, pero como é tan largo, poño Esther Estévez e xa está. Entonces, non sabía que en Portugal... Claro, en Portugal eu sería Esther Casado Estévez. Sim, normalmente é sempre o da mãe. Os pais podem escolher, mas por norma, a norma é primeiro o da mãe e depois o do pai. Exato, no Brasil também é assim. Pois que raro. A ver, eu creo que o normal, o sea, de. Que daran a opción a escoller, no? Sería o mellor. Eu son brasileiro, Sim, mas cando viñen a Galicia para facer os eu acho que é uma decisão dos pais. E como em Portugal a tradição é ser primeiro a mãe e depois o pai, porque imagina, há crianças que até podem só ter o nome do pai. Sí? Non É como, sabía. imagina, se te casares, eu não sei como é que é na Galiza, se te casares podes escolher ficar com o nome do teu marido também. Ah, aquí Ou no. não, Ah. podes ficar só com o teu e não acrescentas o do marido, senão podes também acrescentar o do marido. E aí normalmente é o do pai do marido. É que eso eso aínda pasa en moitos países, en Francia aínda se fai eso do marido. Sí. Sí. Eu creo que o mellor sería que evidentemente o neno no, porque o bebé non vai escoller, pero os pais que decidan cual queren que vaia antes, e xa está. Non sei, sería pa que non haxa problemas. É dicir, eu non teño ningún problema, de feito a mí gústame máis Esther Estévez Casado que Esther Casado Estévez, pero tú imagina que haxa alguén que non estea conforme co seu apelido, pois que os poida cambiar ou Eu acho que non podes sei. mudar, mas depois dos 18 anos. Pódese cambiar, sí. Sim, mas acho que tens que preencher uma data de papéis e pedir uma autorização. Porque normalmente, quando nasces, já és registada com esse nome. Xa, claro, sí, bueno, supoño que habería que investigar sobre este tema. Pero eu dicías que tú eres a nivel profesional que levas os dous, pero tú ahora preséntaste e como te me presentas a min, así, sin máis. Se estiver a trabalhar, tem que ser como Márcia Silva Gonçalves. Pero estando así, en plan, que che digo, cual é o teu nome completo? Ou dime o teu nome, pero O dime teu só nome. un Eu digo apelido. só Márcia Gonçalves. Digo só Pero Márcia, escolho é sempre o último. É porque colles o último? Porque me cresci assim, a ensinar-me a ser. Em Portugal, eu acho que toda a gente escolhe o último. É dicir, A não ser que Sim. vai antes o da mai, pero escolles o do pai. Sim, porque é o último, não é? No Márcia Catarina da Silva Gonçalves, escolhemos o último nome. O primeiro e o último. Claro, que tedes moito E vocês moito escolhem o primeiro e o segundo, sí. não é? Ou Claro, o terceiro. sea, eu son Esther Estévez Casado e digo Esther Estévez. Collo, Porque é o o sea, o segundo, primeiro é o sí. do pai e o que se adoita a coller é o do pai tamén. É raro eso. Sí. O voso. Ou Ademais imagina Dime, dime. que tens um apelido que é um nome próprio também, por exemplo, Dinis. Imagina que eu era Márcia Gonçalves Diniz. Ou que o meu filho se chamava Dinis Gonçalves Diniz. Ele podia escolher que o chamassem como tu, Dinis Gonçalves, senão era Dinis Diniz. Claro, claro. Mas no registro, por norma, o nome da mãe tem que vir sempre primeiro que o do pai. A não ser que os pais decidam que só querem, por exemplo, pôr o do pai ou só o da mãe. Sí, pero a min o que me chama a atención é que, ao contrario que a nós, vós poñedes primeiro o da mai, pero o que decides é o do pai. Entonces, ao final, tampouco ten moito sentido. É dicir, é como casi como a nós, é como si deixárades ao final de todo o do... Non sei, non sei, sí, estou sí. eu pensando. Bueno, é curioso, é Mas curioso. é diferente. É diferente. Hola, este é o meu primeiro directo contigo. Sígote en TikTok e gustaríame aprender galego. Cales son as mellores solucións virtuais para aprendelo? Ai, antes de nada, non sei ler o teu nome, Ginker, Ginger, Mer, sete, non sei como se lee eso. Ai, que moitas grazas por vir pa aquí, por favor, de verdade, grazas por seguir o Dígocho Eu, e grazas por pasarte polo directo, que eu sei que ás veces é complicado pillarnos no directo porque a xente ten vida e non ten por que estarnos vendo en directo, pero ai, que encantadísimos de que esteades aquí. Formas para aprender galego. A ver, o dígocho eu. No, si, eu creo que como en todas as linguas, a mellor forma de aprender é escoitar. E como podes escoitar si non vives en Galicia? Pois vendo series, vendo redes sociais, por iso digo que o de seguir o Dígocho eu, consumir un montón de cousas en galego vai axudarche mogollón a que o aprendas. Se non, que máis formas hai de aprender así galego? Non sei, que me chive aí alguén algo, que eu sei que había cousas para aprender, pero Basicamente, si sigues contas en galego, si ves series en galego, si ves lingua.gal, efectivamente, vámolo buscar. Lingua.gal. Que isto é que che enseñan aí, é unha páxina da Xunta, e nada, que tedes aí unhas clases maravillosas para aprender galego tamén. Bueno, que máis? Temos outro xogo, Marcia. Eu vouche chamar Cristina, que xa non sei como... A miña mãe é Cristina. Ai, sí! Pois nada, imos xogar, sí, pero agora tranquila que non vai de mentiras nin de verdades. Este xogo... E agora posso pedir ajuda ao chat, non posso? Podes. Sí, pero xa tampouco... Home, hai que manter un pouco a gracia, entonces tampouco dade pistas, pero non desveledes todo. Este xogo é o xogo das palabras, que é o meu xogo favorito, porque consiste en que nós che poñemos... Oh! Dice o señor CRTVG que está prohibido ler o chat. Eu quería axudala porque é a súa primeira vez, señor CRTVG. Non poden darlle así unhas pistiñas pequeniñas. No. Pronto, está bem. Bueno, pois douche Vou ser despedida. Vou ser despedida. No! Que va? Mira, o xogo é moi fácil. Poñémosche unha palabra en galego que non vas coñecer porque non existe en portugués e eu téñoche que describir o que é. Eu normalmente cando xogaba co Rodrigo vacilábamonos moito e incluso inventábamos o significado para que o outro non acertara e demais, pero contigo vámoslo facer nivel fácil, de momento. Pois. Vou ser sincera, intentar ser clara, para que pa que poidas acertar. E tú vasme intentar explicar unha palabra portuguesa da que eu non teño nin idea. Marcia xa é unha galusa máis. Os galusos son os nosos seguidores aquí do chat. Galegos e lusófonos galusos. Xa te queren aquí no chat. Ben! Obrigada. Pois empezas tú, Marcia. Marcia, digo ben o teu nome, Marcia? Sim, isso mesmo. Vale. Pois tesme que explicar o que é esa palabra. E então? É, para tu tentar explicar, para tu tentares dizer o que é em galego, não é? Claro, eu teño que adiviñar o que é en galego, entón... Então é assim. É um sítio por onde passa a água, que há nas nossas casas, nos restaurantes, nos cafés, nas escolas. O grifo, a billa. É unha cousa. É uma coisa, sim. Pode ser grande, pode ser pequena, depende do sítio onde está. Que nós usamos todos os dias. É dicir, é accesible para todo o mundo. Sí. Todos temos un autoclismo na nosa vida. Todos. Todos. No mundo não, no mundo não, mas em Portugal e na Galiza eu espero que toda a gente tenha. Faz parte de uma necessidade básica da vida. Autoclismo, eu sin dicirme antes nada, a min sóname a ciclismo. No. Ou a cataclismo, a catástrofe, a... Non sei, sóname a cousas así extrañas. Pero si ten que ver con auga... Ves, me ajuda para limpar alguma coisa. Se me dixeras que só tiña que ver con auga, pensaría que era un tsunami, un autoclismo. Não, é um objeto que tu instalas, tu ou agarras à parede, ou juntas a outra peça. É a billa, a billa. Billa. Explica-me o que é a billa. É o que abres pa que salga auga. Não. Non é eso? Não. Neste caso tens que carregar num botão. Ou puxar um botão, carregar num sitiozinho. Às vezes também há para carregares com o pé, se por exemplo for um centro comercial, um shopping. Unha fonte. O que é um... Explica-me agora o que é isso para ti. Unha fonte para beber. Unha fonte de auga. Não. Mira, billa e torneira. Bueno, vamos a ver. Que lle podes dar co pé. Sim, podes carregar com o pé e aquilo põe a água a funcionar. Para algum sítio. Aquilo guarda a água. E tu carregas no botãozinho e a água sai. Eu sei o que dices, pero eu non sei como se chama eso. Eu ocúrreseme fonte, ocúrreseme billa, ocúrreseme... Eu non sei... Dispensador de auga. Non sei como se chama eso en galego. Normalmente estão só numa divisão da. Põe exemplo de frase com autocolismo. Fun comprar un O meu autocolismo avariou. Vale! E agora o que é que eu faço? Tenho de ir bater à porta do vizinho ou tenho de ir a um sítio público? Vale, espera. A ver, un autoclismo está... Eu teño un autoclismo na miña casa. Tens. Pelo menos um. Depende das divisões que a tua casa tem. A ver, eu teño un salón, unha cociña, un baño e unha habitación. Pronto, é num desses. Num desses No baño. É unha bañeira? Não. É unha ducha? Não. Então já não faltam assim tantas opções. Pero é que a mí o que me desconcierta Imagina. é o do botón. Como que un botón? Eu non teño nada con Tens botón de na miña carregar. casa. Outra frase. Eu non teño botóns na miña casa. Eu, igual eu non son moderna, pero eu abro a billa e pecho. Gaivota non A gaivota não usa. Não, imagina, deixa-me pensar noutra frase. Era o que estavas a dizer há pouco. Vou comprar o autocolismo à loja dos sanitários. Não sei se é isso que vocês usam em galego. Há lojas específicas para comprar esse tipo de coisas. No mesmo sítio onde compras a banheira, onde compras o lavatório, compras outras coisas e é tipo um 2 em 1. Normalmente para comprares... Imagina que vais construir uma casa e que vais construir um banho, uma casa de banho. Há uma peça da casa de banho que é um 2 em 1. Que uma não funciona sem a outra, não é? Porque depois não deixa passar água para limpar. Eu estou totalmente anonadada. Imagina, bebeste muita água durante todo o dia. A ver se Qual eu é non a primeira me lavo coisa? co autoclismo. Eu creo que non me lavo co autoclismo. Não, também não. Mas imagina que bebeste muita água durante todo o dia. Qual é a primeira coisa que fazes quando quando chegas a casa? O váter! Isso é o quê? Explica-me, para eu ver o que é. O donde mexas. Facer xixi, onde faz xixi. Mais ou menos. Então, e o que é que usas? Onde é que carrega? A cisterna! A cisterna! É a cisterna! Ai, Dios mío, querido, autoclismo! Autoclismo! Jesús, quedaron a gusto cuando inventaron a palabra, eh? Autoclismo. Autoclismo. Eu estaba pensando en beber todo o rato. Que vai nos restaurantes, que vai na casa, digo, beber, beber, grifo, fonte. Claro, tíasme que falar do xixi. É verdade. Mas tens o botãozinho, não tens? Sí, claro. Como é que... Claro. Ah! Pero é que não, porque há países que é diferente, que é aqui com uma manivela ou que tens que puxar um fiozinho. No. É que eu cando falaches do botón, como estaba pensando en beber auga, eu estaba imaginando unha destas fontes que lle tes que dar pa que salga auga. E eu decía, pero como se chama eso? Fonte? Non había outra maneira. Ai, Jesús! Como se dice tirar da cisterna en portugués? Puxar o autocolismo. E non hai unha forma de dicilo máis rápido? Non. Solo dices, puxo do autoclismo. Sí. Mi má, quedo louca. Eu quedo louca, de verdad. Bueno, pois agora imos ca miña palabra. Ah. E xa verás. Que estou cansada, de pensar. Oh, ainda por cima daquelas que têm aquela letra, não é? Que letra? Como é que se diz esta palavra? Como crees que se dice? Ai, não sei. Intenta. Axiña. Sí, ben, sí, ben. Okay. Axiña. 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 Faime preguntas e eu dígoche sí, no. É um objeto. No. Não é um objeto. É um Não. sentimento? No. É uma profissão? No. É. Deixa-me pensar. Tem alguma coisa a ver com eventos? Tipo com o futebol, ou com a música, ou com a cultura? Non, non ten nada que ver con eso, pero esas cousas poden ser axiña. <laughs> Igual estou explicando. Ten que ver coa vida en xeral. Todo, cualquier cousa pode ser desta maneira. Cualquier cousa na vida. A cultura, o fútbol, non sei que, todo pode ser así. Mas é algo bom ou algo mau? Depende, não é? Mas é uma coisa que nós fazemos, ou uma coisa que pensas. Sentimento já percebi que não é, não é? Non é un sentimento, non é algo que pensas. Ok. <laughs> Vas ver tú ahora autoclismo, vas ver tú. <laughs> É unha opinión? No. Não é uma opinião. Mas é algo que nós dizemos ou que nós ou que fazemos? Pode ser tanto Eu faço facer. Ok. Tanto podes dicir como facer algo axiña. Ai, por favor. Preciso de mais pistas. É unha forma na... Bueno, vouche dicir o que é a palabra. A palabra é un adverbio. Um advérbio, ok. Ou no, ou acabo de inventalo. Sí, no? Sí, é un adverbio. Un Dios, que adverbio. susto me acabo de dar a min misma. Digo, acabo de dar unha vergonza. <laughs> Como non sexa adverbio. É un adverbio. Advérbio. Advérbio. Portanto, vem antes de um verbo. Vale, teño que, igual que che pedíamos a ti, teño que usar a palabra axiña nunha frase. Sí. Pero vou pensar para que tampouco sexa tan obvio. Recollín todas as miñas cousas axiña. Recolhi todas as minhas coisas. Assim? Não, não é um advérbio. <laughs> Sí, É é. assim. É assim! <laughs> Estou de frente! Como? É É assim? adverbio, é. Pero non sei que me dixeche. Ah, como é que é a frase? Mais valia recolher as minhas coisas. Recollín todas as miñas cousas axiña. Desta forma? Não. Não é um advérbio. Ai, deixa-me pensar nos advérbios. Non é así. Ah, pero tú que me preguntabas si era así, desta forma. No, Sí, eso sí, no. sí. No. Estaba Outra frase. entendendo mal. Desculpa, preciso de outra frase. Vale, perdóname tú que non che entendera. Eu estou empanada. Outra frase. Vai axiña a comprar pan. Rápido. Tira da cisterna axiña. <laughs> Hã? Puxa do cicloclismo ese, como era? Como era a palabra? Puxar, puxar Puxa do autoclismo. <laughs> Puxa do autoclismo axiña. Rápido? Devagar? É rápido, não é? É rápido, é. A ver, desvelamos. Será que é? É, bueno, eu creo que se tradu depresa. Depressa. Depresa. Pero que diferencia hai entre rápido e depresa? Muito pouca. É o Porque imagina, eu tanto posso correr rápido como correr depressa. E é exatamente o mesmo, estou a correr de forma acelerada. Portanto, são sinónimos. Ah, vale. Algún día terei que aprender eu, que é a miña lección pendente do portugués, cando se escribe unha S, cando se escriben dúas, porque eu aí xa... Nós nunca escribimos dúas S seguidas. Quando queres usar o S como se usasses depressa só com o S, Ficava de presa. E se non? Assim fica depressa. Quando queres usar o S como Non é o mismo. Não. A ver. Depresa não existe. Imagina, olha, há uma palavra que consegues perceber. Presa. Eu estou presa na cadeia. Sí. É com um P, um R, um E, um S e um A. Presa. Estou presa na cadeia, estou presa no quarto. Se eu quiser dizer estou com pressa, escrevo um P, um R e um E, dois S e o A. É para, pressa. Pero é para distinguir o significado, entón. Sim, tamén. Vale, pero despois, ademais diso, hai palabras que de por sí levan dous S ás veces. No? E non se sabe por qué, eu non sei por qué. Sim. Não há muitas, deixa-me pensar. Estavam a dar aí o exemplo de caça e casa. Acontece o mesmo com o C de cedilha. Vocês usam C de cedilha? Non, non. Ese tamén é un... Eu teño un cacao con ese tema. O C de cedilha usa-se antes do A, normalmente antes do E, para não ser, por exemplo... Ten que ver coa orixe da palabra, claro, é que sí, se nos poñemos iso aquí xa. Sí, é que pa min coa é mãe o máis da palabra. Eu o portugués, a ver, a Rodrigo enténdoo perfectamente, a ti tamén estas 2 horas entendíchas perfectamente, pero o que me costa é se tuvera que escribir, é que non eu necesito clases pa Tens iso, que ouvir, porque tens que ouvir. Bueno, ouvir é... É isso, a dificuldade é essa, que é entre o presa e o pressa. Uf. Pero que cambia? O S, acrescenta mais um S se for em pressa. Que sona máis o S. Sim. É como A ver, volve repetir. Presa. Sí. E o S ganha o som de Z. De seta. Zá. Z. Zá. Presa. Se eu tiver dois S's, ganha o som do C. Pressa. Como o noso S. Como o vosso S, mais ou menos. Porque nós o noso C sona C ou K. K. Pronto, mas nós no nosso caso, para isso, temos o C com cedilha. Cedilla, xa. Estava ali escrita cedilha. Sí, é que é un lío. Ten o mesmo son que os dois S's. Puf, que lío. Isto un día termo que explicar. Sim, pero así tens, con calma. Exemplo, peça. Peça é, por exemplo, uma peça de algo, unha peza de de algo, sim, uma peça qualquer. E aí já é com C de cedilha. Xa. A ver, eu normalmente o cedilla Isso, relaciónoo a cuando nós temos Z. Porque, por exemplo, o teu apelido en castelán é González. E tú eres Sí. González. Ahora casa, caza, o sea, casar algo, cazar algo. Non sei, pero é que isto temos moitos directos por diante pa que tamén pa que mo expliques ben. González tamén é galego, ollo. Sí. Pois claro que sí. Eu vou fazer um resumozinho e depois num dos próximos programas. Vale, Vamos pouco a sobre pouco, porque así aprender moitas cousas de golpe tamén non é bo, pero vale. Ben, nos últimos 5 minutos do programa desvelaremos a bomba brasileira. Antes falemos do Brasil e dos brasileiros segundo as vosas experiencias. As nosas, as do chat, as de quen? Ai, Dios mío. Eu iba xa a contar a bomba, non a podo contar. Bueno, vamos falando nós e o chat que opine. Vale, eu nunca fun ao Brasil e non coñezo case nada de Brasil. Esa é a miña experiencia. Sei, é dicir, por o que estudas e demais, pois que é un país moi grande, que se fala portugués, que non é o mesmo portugués que o de Portugal. De feito, bueno, algo xa sei que entrevistei eu algunha vez a algún brasileiro no apuntamento lusófono, e sei que falan máis aberto. Iso é o que sei eu sobre o portugués de Brasil. E nada máis, e logo pois a xente que nos escribe nos comentarios en TikTok e Instagram, pois ese é o meu contacto con Brasil ata o momento. E tú, Marcia? Eu também nunca estive no Brasil. E ia-te perguntar se vocês têm novelas brasileiras na Galiza. Portugal tem, por exemplo, a SIC, agora neste momento tem duas novelas brasileiras que dão à tarde. Tudo o que eu conheço do Brasil é através das telenovelas. Sí, também nunca fui. É uma parceria entre a SIC e a Globo, que é uma das televisões brasileiras. E tú si ves esas telenovelas, enténdelas perfectamente. Sim. Eu acho que é mais difícil. No chat também nos podem dizer isso. Eu acho que é mais difícil os brasileiros perceberem português, o nosso português de Portugal, do que nós, por exemplo, os percebemos a eles. Sendo que também tem muitos amigos falsos, como acontece com o galego. Sim. Sendo que, apesar de todos falamos português, a língua oficial é português. O Brasil é unha Europa con decenas de culturas e xeitos de falar. Xa, claro, é que con esas dimensións. Nós fai pouco tuveramos aquí a tres brasileiros no programa e os tres coincidían en que, claro, eles, pois, a ver, que hai máis como dicían aí no chat, pois hai moitas formas, haberá moitos sotaques dentro de Brasil, sí. Pero que en xeral que eles que entendían bastante ben o galego e que según en que zonas de Portugal perdíanse bastante. É dicir, cara ao norte, como sempre, que é máis preto de nós, sí. Entendían ben, pero según en que zonas do sur, que fatal. Pero eso nas ilhas é pior. Sí. Nos Açores, todo o mundo fala das illas, todo o mundo. Sí. Buah, é unha animalada. Estuveches tú nas Azores? Sim. É muito bonito. Tu nunca? No, eu tamén Tens que pôr na lista. É muito bonito. Teño unha lista Eu só conheço duas das nove ilhas, para já, e são muito bonitas. Que ben, que ben. Pois eso era o que nos decían os brasileiros, que según en que zonas, pois que non que igual nos entendían mellor aos galegos que aos portugueses de Portugal. Ás veces eu acho o galego máis fácil de entender que o portugués de Portugal. É que tú de que de que eres? Eu acho que é máis cantado. De onde eres tú, Jan LCL? Queremos saber, supoño que serás brasileiro. O galego é moito parecido co portugués do Brasil. A ver, eu creo que ten que ver co tema da apertura das vogais, porque os portugueses de Portugal comedes que, bueno, como se non houbera un mañá, o tema de comer vogais, moitísimo. E nós, nese sentido, pois falamos, eu creo que máis, por moi rápido que falemos, falamos máis aberto, igual que en Brasil. A variante lisboeta, ui, é máis difícil do brasileiro comprender. Xa o falado no Porto é máis comprensível. Porque eu acho que mesmo assim é um bocadinho mais cantado no Porto do que em Lisboa. Não sei se cantado. O que eu quero. Sim. Se calhar por ser mais rápido. Que no, dices no Porto, que é máis así que en Lisboa. Que en Lisboa, sí. Non sei. O galego é máis... Mais eso o galego é máis aberto cas vogais. A ver, mais eso cos fonemas, porque na sintaxe e na estrutura lingüística o galego está moito máis próximo do portugués europeo. Mas eu acho que é de ouvido. Xa. A ver, é que todo depende. A ver, evidentemente, logo haberá situacións e casos e dentro incluso o galego, que somos menos falantes, un territorio máis pequeno, incluso hai moitas formas de falar galego, imaginade todos os sotaques de Portugal e todos os sotaques de Brasil, o sea, eso é pa facer unha novela. Sí. Pero bueno, a min paréceme moi interesante este tema, non por competir a ver quen entende máis, nin a ver si nos entenden mellor a nós ou a ti ou o que sea, senón o feito de que bueno, que brasileiros escoiten galego, que escoiten portugués de Portugal, que esteamos todos así en comunidade a mí paréceme unha cousa moi moi chula, verdad? É que consigamos entendernos tantas persoas, sí, eso é maravilloso. Eso está moi ben. Pois creo que xa se vai achegando o momento que levamos 2 horas de programa e achégase o momento para Brasil, para os brasileiros e as brasileiras que nos esteades vendo, chega a bomba. Pois como dicía, imos alá. Como dicía, levamos vendo últimamente xente que nos sigue moitísimo nas redes do Dígocho Eu, que nos dan moitísimo cariño, pero que é unha animalada, unha real avalancha que nos vén do Brasil e que estamos totalmente encantados de que isto estea pasando. Entón, como dixen, queremos achegarnos máis a Brasil. E como imos facer? Imos facer aquí no Apuntamento Lusófono un concurso de fofiños. Que quere dicir isto? Pois que ti e máis eu e máis o chat, é dicir, entre Marcia, eu e o chat do Twitch, imos escoller a un fofiño ou fofiña ou, bueno, calquer persoa do Brasil que queira participar, que mellor nos caiga, que nos enamore. Xa explicaremos como contactar con nós, pero este ano 2023 van pasar por aquí unha serie de brasileiros e brasileiras neste directo. Vámolos como entrevistar, vai ser como unha entrevista de traballo ou como o que sexa. E temos que ver cuántas ganas teñen de aprender galego, de coñecer Galicia, de e ver que nos transmiten a ti e máis eu, Marcia, e a ver tamén o que dice o chat. E o fofiño ou fofiña máis fofiño gana unha viaxe a Galicia pa coñecerme. Toma! É dicir, que durante unha serie de semanas imos estar falando con xente que queira participar, metémolos aquí a falar con eles e demais, e a persoa que escollamos entre todos, pois porque é super simpática, porque de repente sabe moitísimo sobre Galicia ou porque nos sorprende cunha habilidad que, bueno, eu que sei, co que sexa, o fofiño ou fofiña máis fofiño gana unha viaxe a Galicia e vén aquí a TVG a coñecerme. Así que quedades avisados, quedade atentos, sobre todo do apuntamento lusófono todos os mércores e das nosas redes, porque explicaremos por aí cal vai ser a forma de entrar neste concurso. Así que che parece, Marcia? Que opinas Parece disto? muito bem. Quero muito saber quem é que vai ganhar. Pessoalmente quero muito saber o porquê os brasileiros querem tanto conhecer a Galícia, o que é que mais gostam na Galiza. Que queres saber que? Hum? Que non che entendín. O que é que faz os brasileiros gostar da Galiza? Se há algum sítio que gostem mais, se é, por exemplo, Santiago de Compostela por causa da religião. Xa. Pois eu, sobre todo, o que teño ganas é de falar con eles, de que a xente que se presente, bueno, que estades aí todos en plan, eu quero, pois apuntádevos cando saia isto. Eu creo que, xa vos lo explicaremos mellor, pero eu creo que a dinámica vai ser dar un enderezo de correo electrónico e aí entrar xente e nós ir chamando cada semana a unha persoa, supoño, non sei. Pero sí que é unha oportunidade maravillosa para Brasil, pero para nós tamén, porque xa digo, teño moitas ganas de falar con moita xente, e coñecer moitas cousas e facer o que estamos facendo ti e máis eu, Marcia, pero ca xente que está ao outro lado do charco, en Brasil, non sei, que estamos moi ilusionados con isto, vamos a ver que aprender, tal acho que vamos aprender muitas palavras. Vamos Acho aprender que deve moitas haver muitos palabras e falsos moita amigos cultura. entre as três. Sim, entre as três. Sí. Non há línguas, mas Vai ser, eu creo que vai chegar a ser un pouco loucura tamén nalgunhas ocasións. Pero bueno, que a ver o que pasa, o que sae de aquí. De momento, estade atentos. Xa sabedes que pola nosa parte o apuntamento lusófono vai ser todos os mércores, cuarta feira, a partir das 9 da noite hora galega, ás 8 en Portugal e ás 5 da tarde en Brasil. Seguídenos nas redes para tamén estar pendentes de todas as novidades que traiamos. E o chat, os que non sexades do Brasil, entrade para elixir o fofiño, porque temos que escoller ben, que a mí non me vale cualquera pa vir a Galicia, ten que vir o mar fofiño. Así que gostei do concurso, ficarei atento nas redes de Dígocho Eu. Moi ben, pois así. Imos empezar en breves, así que non, eu creo que en moi pouquichiño xa coñeceremos os primeiros fofiños. E iremos facendo semifinais e todo isto para chegar a ver a quen é o gañador. Moi ben, pois nada, xa nos deron casi as 11 da noite, faiseme moi raro porque antes acabábamos os directos unha hora máis tarde. Bueno, aí en Portugal aínda son as 10, aquí son as Son 10, sí. Aquí son as 11, que antes facíamolo unha hora máis tarde. Eu non sei tú, Marcia, que tal estuveches? Eu paseino moi ben. Como te viches neste primeiro directo? Sí? Eu adorei, foi muito giro, muito, muito giro. Pois, pa min tamén E acho que é muito interessante a interação mesmo com o chat e tudo. Sí, no, hoxe a verdade é conhecer as pessoas apesar de não as conheceres, não é? Mira, hai moita xente do chat que xa de tanto escribirnos xa é como si xa foramos amigos. Por exemplo, este de aquí, Héctor Anxo, que che pon proba superada, Marcia, podes volver. Vale, Ah, obrigada. Héctor Anxo. Pronto, mas já estaba con medo. Marcia xa é fofiña, xa vai estar aquí sempre. Ahora hai que escoller os outros fofiños do Brasil. Pois, Marcia, que foi un placer Obrigada, coñecerte. Estamos moi contentos de terte neste 2023 connosco. Temos moitas ganas de todo o que vén no apuntamento lusófono esta nova etapa. Chat, que hoxe estuvestes super atentos, de verdad, mil gracias por estar aí a tope, por vernos. A Galega Dúas, que nos esteades vendo en diferido, pois tamén moitas grazas por estar aí. Saúdos para todos e vémonos a próxima cuarta-feira, próximo mércores. Beixiños. Até quarta. Chao, chao. Tchau.